Daluyon. Napalabas, naikagumaan ni Mateo ti Simrek iti pagminasan, ket pinanggap na ti agaramid iti pakataktakan ti operasyon. Ngem saan anatuloy, gaputa nakangegda iti putok. At dagayam trabahador a pinapatay ni Dodoy, babaan iti bilin ni Andreo. Iti sa bali abangir, sinitarmanan ni Senyor Ismael ni Yaya Claring, gapo iti irorwar ni Vanessa. Kabayatan na, agpalpalabas ni Vanessa iti oras, iti igid ti baybay. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Naimbag pa'y dagiti napino adarat dito igid ti baybay. Kontentudan iti kanito ang maaprusan ida, dagiti agkikinlangat adaluyon manipod iti tao. Bayat ti kaadak dito igid ti baybay. Saan ko amalapdan alagipan dagiti napalabas? Dagiti napalabas anapnuhan iti kay papanan iti biyak ko. Ngamanyan, taamok asaanan ang maisublipay dagiti anaglabas. Anya kat kuman, anagmayat no. Ha? Ada nang hikam iti abagak. Mateo? Kumusta ka, Vanessa? Mateo, si bibiyag ka. Kasano ang napasamak na ito eh? Iti ka anuman. Saan to amatay ti anyaman arit nakparagan ka? Sipod pa idagad adal ta. Mateo, agyaman agtasan kagayam anatay. Impagarup ko lakit din o talaga nga awan ka na. Agyaman agtas si bibiyag ka. Vanessa, tandaan am na ito'y. Awan ti anyaman abanag ngagbalin a permanente dito'y lubong. Ti amin, ket adda ti paggibusan na. Kas kumakadag iti daluyon iti taaw. Aggibus ta, babaen iti panangagagda iti napino a kadaratan. Ngem iti panaggibus ta, maparnuay ti sabali manin a daluyon, ang mga gagmatlaeng iti napino a kadaratan. Ta iti anyaman a banag a marugyan, asaan a mayringpas. Dumtinglat ta tigong taway at tumpuar, ti sabali a mangiringpas. Tandaanam kumaakanayon dayta. Tandaanam dayta, Vanessa. Tandaanam dayta. Ha? Mateo, pangaasim. Di ka madayo. Mateo! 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 Nairidap ko kayam dito'y nagsanggirak apunti kayo dito'y asidag ti baybay. Ni Mateo, iso tinay tagtagainap ko iti panakairidap ko. Kasla si bibiyag iti tagtagainap ko. Iso na lang ang tamok mo't nga awanan ni Mateo. Saan kunto na makita pa iti kaanuman? Gapo iti napasamak kan kwa na. Anya ti kuna dagiti kakaduam iti pasara buta kadakwada. Ha? Nalaos ti ragsakda, boss. Amo matandag iti buyot ko. Basit labanag amay pay kadakwada, nalausan na ragsakda. Nasayad no kasta dodoy. Diyak kayat nga damakunada. Amangan no pagarupan dakit din abay-bayak ida. Saan to ang mapasamak dayta, boss? Ammo kong tilikaw ti bagis dagiti kakadwat. Isungag talag kayo kanyak. Sandan to a panunutan ti kasta kontra kada kayo. Kaya't ko lang nga maipay matika sa pulan da, dodoy. Amangan nga min numapukaw ti kinapudnuda kanyak. Numabaybayak ida. Adakan ka dayta, boss. Basta nalpas kon asinarita. Saan to ang mapasamak dayta pampanunutan? Gaputakas na kunakon. Kabisado kon tilikaw ti bagis da. Naimbag ta simmangpat kan. Itaypay lang nga urayan na kanipapam. Pasensya ka la kuman, Yaya. Pakawanan na kuma. Ni,
Apay nga agkid daw kakanyak iti pamakawan, balasang ko. Di mo man aklunan ita kanyak, yaya. Amuklatan. Si kamanan tinagpapasan ni papa. Gapo iti sikur na anang ururay kanya. Imbagak matenken ka, balasang ko. Awan anyaman na kanyak. Nga uray kanayon nga ungtanak ni senyora. Nairwama kon. Ayan ni papa. Panagkunak. Ada ijay bibliotika. Sige, yaya. Mapanak ayan na. Ipakaamok asimang petakon. Saan ako namas daaw iti dayta barok. Nabaknang ni gobernador. Na impluensya. Iso nga rod ang naikagumaan na anairog iti operasyon ti pagminasan. Saan aya? Iso asaanan ang nakaskas daaw. No kabarbaro alugan ti inaramat na anapan iti pagminasan. Nana Marcela, Tilaangan pampanunutak ita, barok. No kasano nga ilaban tayo ti karbangan tayo iti daytoy alukar. Nana Marcela, oray pa ingatan iso ti pakatayak. Aramidak ti amin. Tapno malapdak ta sino man namang papanaw kada tayo dito. Nalpas kun ngayon kariday ta, iti day ti nagpukaw agayim kaw. Manuel, Kat saan ko adadaulan day ta ngayon karit, Nana Marcela? Saan to Apolos? Napakumbabakan sa ita makisarsarita kanya, Vanessa. Apay, adda ka dikid daw makatukad ti panagin papakumbabam. Awan tayo niya man nakidawakan ka, papa. Napakumbabaak. Gaputa day ta ti rumbang kas anak. Asumang sango iti amana. Ha? Ngam sana kaya tasawan day ta. Nga ayunak aminan akayat mo ang mapasamak. Gaputa no makita ka sana may parbang. Siyak matlaang ti kaunaan amang kontrakan ka. Andiya. Talaga natangkan ti ulom. Di mo amo nuan niya ti sarsaritam. Naturod ka. Gaputa amom asika ti sakit ni Andreo. Papa, Hanggang sige lang. Aramidam ti kayat mo. Tamok. Dumtang dumot lang ti kanito. Ama amiris ni Andreo. Abidot gayam. Ti panang pampanuy-nuy na kan ka. Manong Andrew, nakainom ka manan asimbang pet. Napasubok lang, Loretta. Ako yan, nakaring ka pa lang. Andat oras na. Alas 11 iti rabi, Manong. Abi nga rin na nakaring ka pa lang. Rumbang kumaan, nakaturog kan. Jackman amo, Manong Andrew. Saan ko matasigod nga aramidan ti kastoy? Sigod nga awan anyaman na kanyak, nga oray anya pa'y ti aramidam. Wano, sa dino pa'y ti papapanam. Angam, nagbaliw itan ti amin. Anya di kaya't mo asawan, Loretta. Nagbaliw ti amin. Manipod kinid daw ti kasingadan agayem ko. Ano mabalin? Saan ka kano abaybayan? Hindi ka di, Vanessa, tinangkid daw kun ka. Ito. Awanan ti sabali, Manong Andrew. Diya ka mo no apay akas lakala at anaadaan ka iti amor, iti gayam ko. Ibagaman kanyak, Manong. Anya tinaramid mo kan ni Vanessa. Taapay akas lakala at akailalaan na kamutan. Sigamat ading ko. Saan mo't nga imposible? Agin na sinagtirik namin. Sana ya? Sa bagay. Iso sapay la kuma, tadi mo dadaulan ti gundaway nga ipapaaykan ka ni Vanessa. Sapay la kuma, Manong Andrew. Sa anak amay ka na pulos iti gundaway nga masidag di tabalay may. At Dada Manuel nagsisinublat nga bambantay dita. Jakmat kit di mababalaw ida. Nang runa ni Manuel. Gaputan na siputan na ko ni tinaminsan.
Saan da siguro ngagbantay ti kasta? No ammo da si bibiyagak. Ngam tirigat na. Kayat ko apagtali na iden iti panunod da. At talaga na tayakon. So anas ka na siyak daganos. Amok akayat dalae nga protektaran dagiti dadakkel ko. Nagro na ni Manuel. Ta sigurado apang panunutan na ita. Nga da managdakdakas nagpangpanggap iti biyag dananang kentatang. Ay, agurayak pa iti sa magmamanawakan ito. No sa anak at talaga may kanitigon daway ama pandita balay. Pakaamwaklatan datatang. Tapno saan dangag dandanag. Kailiw ko ni Mateo, Mindo. Do alawasan asaan nga imay dito eh. Marcela, amumot mo niya tinapasamak saan ka day. Mamati ak ngagan anad ti anak ta. Sana basta makasubli dito'y dayjay. Nang runa ket kanayon ti panagbantay da Manuel iti asidag ti balay. Ay, no ammo dala kumaan ni Mateo dayjay. Saan da ko mga ingatan ti panagbantay da iti asidag ti balay tayo? Ang amumot asaan amabalinda ita Marcela. Naingat day ta akid daw kadata ni Mateo. Amok dayta, Mindo. Nay, adda umaw-awag, Mindo. Ay, ni Mateo. Kasarita ta ti anak ta. Nasaya at mata nagisarita ka kanyak, Andreo. Talaga kayat ka makasarita. May papanitian niya, senyor. No may papan ka ni Vanessa. Namnamag analawag matantikid daw ko kada kayo. Asan arumbang nga aramidan nyo akas labalod iji mansyon ti anak yo. Sana may papankan kwa na ti pagsaritaan ta. No di ka ti may papan iti inaramid yo iji pagminasan. Senyor, natuso da ijay apinaltugan ni Dodoy. Adda agditan. Ngam sana rumbang ti inaramid yo. Kasano no nagbalin nga isyo day dyan na pasamak. Apay, senyor. Nagbalin ka di nga isyo. Saan mat? Saan ka di? Ngamin, pinilin ko dagiti tao tayo di pagminasan. Ammo dati nararamid na. Iso nga awan apulos ti rumso aparikot. Andreo, sapay la kumata saanin na maulit day jay. Narigatan, ang mga nuaddan tukid di rumso aparikot, no di tay annadan titignay tayo. Naibaga kanyak ni Manong nga agsarak da ka ni Papam. Iso agyon ang dawayak matanti imay dito yung mansyon. Naimbag mata imay kaloreta. Amo, adda tinapasamak kanya. Bayat ti kadda kiji igid ti baybay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Loreta, bayat ti panagpalabas ko iti kanito iji igid ti baybay. Nairidapak, kat na itagtagainap ko ni Mateo. Anya? Day tatiak paiso. Kasla nabnabiyag ni Mateo iti tagtagainap ko. Kasla saan apimusay bayat ti panagsarsarita mi iti tagtagainap. Nagado ti imbaga na kanyak. Diyak matan malagip. Vanessa, panagkunak. Rumbang apalubusa mon dagiti lagipyo iti day di Mateo. Loreta, Amok nga awan apulos ti panagayat mo ka ni Manong Andrew. Ngam isinghasing ko kan ka. Palubusa mon dagiti lagipyo iti day di Mateo nga imimpanam iti barukong mo. Iti kasta, saan unay anasakit para kan ka ti amin? Dayta ti maibalakad ko kan ka, Vanessa. Sa dino ti papanantay, boss? Basta surutem latan tilugan ni Senyor Ismael. Adda ka nun napatagabanag nga ipakita na kanya. Naimbag man tayo manugot nga ikuyog nak, boss? Di na ko makayat. Ngam imbagak akayat ko tiag sigurado. Imbagak kan kuha na nga agan anada. Tay tinaminsan. Ket adan naggandat iti biyag ko. Kahit, anyang iti ko na, boss? Simmabali ti Jarna.
madlaw ang nagdanag. May salang ti kaya tasawan day ta, boss. Talaga nga dati sa bali a plano na kan ka. Kasta matimadlaw ko, Dodoy. No saan ngay muna an ay patungpal ta ti ambush myself. On nga rod, boss. Iso adak kalabintahi para kan katikas jay nga inaramid ta. Naku namon, Dodoy. Ada pang teng-tenglak ita ka ni Senyor Ismael. Tatunggal da kamatag ti maipapan iti pan nakambush ko. Madlaw ko akilat abaliwan na ti saritaan. Saan ka alapdan arumwar balasang ko? Ngam saan ka ngagpakarabii? Ang mga nuanyakit di ti aramiden kan ka ni papam. Saan, yaya? Saan nagbayag? Sarong karak lang danana Marcela. Alang arod, agan-anad ka, ha? Agyaman nak, yaya. Di kag danag. Ika gumaak ti makaawid. Sakbay ang makasubli ni Papa diti mansyon. Tapno di na kamananungtan. Di nakpakadanagan. Kinunak kan ka, na irwamakon. Uray ka na yun nga tanak ni Senyor. No si Kati Gapuna. Awan ti anyaman na kanyak. Malan, mapankan, tapno saan ka amataktak. Anya jay kinun ang balasang ko. Naitagtagainap ko ni Mateo, nana. Nagaduting baga na kanya kiti tagtagainap ko. Iso na laang ta. Awa na pulos ti uray maysa malagip ko. Anya? Day tati agpaiso. Ijay igid ti baybay nga asidag dito lugar yo. Ijay ti nakapasamakan ti tagtagainap ko. Ijay ngamin ti masansan a pagpaspasyaran mi idi. Vanessa. Kasla si bibiyag ni Mateo iti tagtagainap ko, nana. Kasla saan anatay? Kasla dalata si bibiyag akapulpulapul tayo. Kinapudno na, nana. Aging kaita. Saan ko pala ang anaaklon tinapasamak ka ni Mateo? Kanayon asidirak ti bagik. Nang runa numalagip ko ti kanayon nga ibagayo kanyak. Posible nga da pa kainaigan ti amak iti pagminasan. Day tati agpaiso, nana. Ti bagik ti sidsidirek. Kat no mapanagnagak at talaga nga adda nga agpaiso ti pa kainaigan ti amak. Ad-addan apabasulak ti bagik. Vanessa, balasang ko. Addanaskan ama-amuam. Ha? Anya dayta, Nana Marcela. Ipudno nga tan ni Nana Marcela ti amin ken ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, iti kaadda ni Vanessa iti igid ti baybay. Naklat da ito'y iti adda ng igam iti abaga na. Ad-addan ti panakaklat ti balasang, apaman anaamuan na. Anigayam Mateo ti immasideg kenkwana. Nalaos ti ragsak ti balasang, ngem nasukatan da ita iti liday. Apaman anakariing da ito'y manipod iti pan nakairidep na. Ket naamuan na at agtagay na plagayam ti amin. Iti sabali abangir, nagsarak met da Senyor Ismael ken Andreo. Kabayatan na, simmarungkar ni Vanessa ijaayan da Nana Marcela, ket nagsarita dadwa. Ita gagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Kasla si bibiyag ni Mateo iti tagtagainap ko, Nana Marcela. Kasla saan anatay? Kasla adalata si bibiyag akapulpulapul tayo. Vanessa, balasang ko. Kinapudno na, nana. Aging kaita. Saan ko pala ang anaaklon tinapasamak ka ni Mateo? Kanayon asidir ti bagik. Nang runa numalagip ko ti kanayon nga ibagayo kanyak. Posible nga adda pa kainaigan ti amak iti pagminasan. Day tati agpaiso, Nana Marcela. Tibagik ti sidsidirak. Kat no mapanaknakan at talaga nga adda nga agpaiso ti pakainaigan ti amak. Ad-addan apabasulog ti bagik. Vanessa, balasang ko. Addanaskan ama-amuam. Ha? Anya day ta, Nana?
Anya ti ibagayo kanyak, Nana Marcela. Kasken ka, balasang ko. Kanayon mo't amay tagtagainap ko ni Mateo. Nana, Dayta ti agpaiso. Ngamawanan ti maaramidan ta, balasang ko. Saanon amay subli ti amin. Iso adagiti laengen lagip day di Mateo ti pagsamakadan ta. Senyor, agkakabilag na ito'y nga ingam. Nagkapan da ito'y. Iti may sa kadag iti mapagtalkan na kontak ko. Inyawag ko kankwana kasapulak ti igam. Iso nagipatulod adagos. Kasla dasagsaga na marangat, senyor. Anya ka diti mapaspasamak. Andrew, kasapulan ta dagiti igam kontra kadagiti mamirmiraot nga gindag. Ija si Dag ti pagminasan. Marik na kalumaban dagijay, iti kanito nga dapakagipitanda. Iswa kasayaatan na nakasagana ta, Andrew. Duday ti pagsayatan ti negosyo ta, senyor. Saan ko akontraan da ito yung naramid mo? Kasi tinakon-akon. Suportaran kay ti anyaman nga ramidam a pagsayaatan ti negosyo. Tandaan da ita, Senyor Ismael. saan lagayam asyak ti nakapasamakan ti kasjay, Loretta? Uray ni Nana Marcela. Kanayon na kanumatlaang ama itagtagainap ni Mateo. Agpada kayo ngamin kanina na Marcela, Vanessa. Nakatalimang iti puso yun ni Mateo. Iso akas ti mapaspasamag. Mapabasol na kami kadi. Saan matkit ni? Ngamin, kasta talaga ti tao nga ipatpatag tayo. Kanayon ang nakatalimang iti kaunggan ti puso tayo. Iso nga uray no awanan iti dan na tayo. Agtali na udmatlat ti amin alagip na iti isip kan barukong tayo. Agyaman nagtadda ka kasi nga dan agayam ko. Naawan ka. Jakla mo noon niya ti mapasamak kanyak, Loretta. Awanan ti umasping pay iti kinasingad ta, Vanessa. Kinapudno na. Mas ibilang ka pa yun akabsat ko ngam ni Manong Andrew. Agyaman nak. Katkas iti nagsaritaan ta. Pinamatik ni Manong akay lalaam. Iti kasta, nalaklaka ang maalam ti panagtalak na. Agyaman nak manan. Katsapay la kuma. Tanapintas to ti ibunga daytoy nga aramiden ta. Ay, naimbag ta nalapdam ti bagi, Marcela. Dandaning arudan na ibagakin ni Vanessa, Mindo. Naimbag ta nakapagpanunutak. Nasken nga aganad ta. Laglagi pamtikid daw ni Mateo. Ang mga makalapad iti anyaman apanggap na nga aramidain, no adan tukit di sa bale ang makaamu iti kinapudno, nga isukit si bibiyag. Wan, tantanda anak akanayon dayta. Pasensyakan. Simkan nga minti asik kin ni Vanessa. Gapo iti na ibaga na kanyak may papan iti anak ta. Iso adandanin na ilaw anak anang ibagan kan kwa na iti agpaiso. Mala, saan ta na pagsaritaan pa iti may papan iti dayta. Basta ganad kan, inton sumarunaw. Tapno saan kakit di ama ilawan iti uray asinaw. Dumagasak pa'y ijayan da Manuel, sakbay nga agawid ak. Kakaiso na nga daakon dito eh. Nabayag mo tan adyak nakasarita ni Manuel. Sumuro takmat. Sigaman. Umayak mat, Loretta. Nabayag mo tan adyak nakasarita da Manuel kan Nana Soledad. Iso asumuro tak. No kasta nga rod, mapantan. Tapno makasubli ka matlang adagos ija mansyon. Amangan no makauna manan asumangpat ijay ni Papam. Nuita, saan pa'y larumbang agurnong tayo ti tao ta? Ang mga no makadlaw dagita gindag dito'y probinsya tayo. Mas dawak, senyor. Apenas ken nga galata iti tao ta. Iti anya agapo. Andrew, itinal daw nga glabas.
At dagiti daduma negosyante asumangsang bahay dito lugar tayo. Adun dagiti santang amamo negosyante amang rugrugi. Iti negosyo dito lugar tayo. Senyor, Isonas ka nga sigurado ta. Jay nala mabodyguard mo. Jay gnagan iti Dodoy. Sa dino tinakasaragam kan ko na. ada nang irekomenda kanya. Isungay di addasan anasayata na pasama kanya. Kinuntak ko adagos. Madlawa na to red kan nasiglat. Isuna lang tawan ti panagtalag ko kan ko na. Panagkunak ka traidor dayjay. Anya? Saan ko adadadaalan kan ka tinala mabodyguard mo? Ngam sa bali ti agparparik na kanyak, Andrew. Isungagbalin ka kumaan alibtak. Matlaw nga dati sana na sayata pagdaldalanan ni Vanessa. Nadlaw mo gayam, Manuel. Un Loretta, di na mabalin nga ilimod kanyak. Naglaw ko bayat ti panagsarita mitay. Sayang laeng. Tadinan na uray ni Nana Solidad. Naskan nga na makasubli adagos ija mansyon. Sakbay asumangpat ijay ni senyor. Talaga sa balit ugali ni Senyor Ismail. Naimbaglakit din Tasan na timawid kuana ni Vanessa. Naku namon, Manuel. Wan gayam. Kumusta ti panagbantayo iti asidag ti balay da na Marcela no iti Rabi? Awan matan ti sabalyan adlaw mi, Loretta. Naulimag matan taglawlaw. Saan na nagsublijay ko nam anakitam idi? Saan matan? Isungarod nga do ti mga ibagbaga. Nga amangan no talaga nagbidutak lang iti nakitak iday. Imposible, Loretta. Talaga nakitak nga dalalaki ang naggapoy di balay da na Marcela iti day di Arabi ay. Imposible nga agbidutak. Nabayagan tayo din na udi aguntawa nagkuyog ta doa, Andrea. Husto kayo, senyor. No, Jack Mariro, nauli ang nakapagkuyog ken nakapagsarita tayo itinalapat. Ket sakbay ang nagluwas kayo anapan na syudad. Andrea, Aging gaita, saan nyo pa ilangin lawlawag kanyak? No anya talaga ti inarami nyo dya syudad. saan ka di pa nga umdas kan katimbaga? Nga da napatag nga inasikaso kay Jay? Nga damat lang pakainaigan na kadagiti negosyo ta? Senyor, da kayo matlang tinangisuro kanyak nga agbalin at puso. Anya ti kayat mo asawan? Ebidensya ti kasapulak, senyor. Ebidensya talagang adda pakainaigan kadagiti negosyo tayo ti inasikaso yo ijay syudad. Nakita mo ti ebidensya. Isu dagiti igam nga impakitakan ka. Anya? Dahil ti agpaiso. Kat no dumteng ton ti daduma pa'y nga ebidensya. Ipakitak matlang kan ka, Andrea. Kinapudno na Nana Marcela. Naibagamot kanyak ni Vanessa ti maipapan iti dayta. Naasyanak ka ni Vanessa? Kasta akmatlaeng Loretta. Naimbaglaeng an kanaksayan matlaeng tidagen sen na idimbagakan kwa na. Akas jayak matlaeng. Kanayon ang maitagtagainap ko ni Mateo nga anak mi. Amom nana? Mariknak analukay itan ti barukong yo. Anya ti kayat mo asawan balasang ko. Madlaw ko, akasla naawat yon tinapasamak iti daydi Mateo. Ne, saan pa, Loretta? Kinapudno na. Aging gaita. Diyak pa'y na aklon tinapasamak, balasang ko. Agmay may sang anak mi daydi Mateo. Ngamita, awanan iti din nami. Gapoy ti kasjay anapasamakan ko na. Iso asaan apod no ti kunam anadlaw mo kanyak, balasang ko. Aging gaita, awan pay laeng ni Papama. Nalabit nga agkadwada pay laeng ka ni Andrew.
Nasaya at matno kasta, yaya. Tapno saan manan asika ti kaasi. Kumusta ti ipapan mo ijaayan da, Marcela? Nasaya at mat, yaya. Nakasaritak mat ni Manuel. Kinapudno na. Nagkidawak iti pasensya. Gapo iti panangikat kankwana ni Papa dito'y mansyon. Jakman amo kan ni Papa, ma. Kalaat day di a desisyon na. Nakigtutak mat idi na amwak. Nga inikat na ni Manuel nga agtrabaho dito'y mansyon. Nalabi ta pagarupon na akabusor mat ni Manuel, yaya Claring. Anya ti kayat mo asawan? Iti pa naglabas ti Aldaw. Madlaw ko ako markaro ti Jack magustuhan adyar ni Papa. Jack mapukpukawan iti namnama. Kanayon nga ikararag ko asapay la kuma. Tadumteng ti kanito asumaya at matlaang ti sitwasyon. Kat makaamiris ni Papa iti anyaman a mapaspasamak ken kuana ita. Pastagan mad kayo akanayon, nanang. Narigatan. Ang mga numailawan kayo. Di kagdanag anak ko. Tanda anak akanayon dayta. Pasensya ka la kuman. Naasyanak namin itinakitak adyar ni Vanessa. Naritnak ti kinapudno dagitimbag pagana. Bayat ti pa nagsarsarita mi. Iso adandanin na ilaw anak ko. Ala, saan tayo napagsaritaan dayta, nanang? Basta ganad kayo kumaakanayon. Sige, Mateo. Di na kang pagdanagan, anak ko. Numay ka na kitigundaway. Sarungkaran kayo dita balay. Ngam sa pela kumata maawatan nyo. No ape adyak pela makaasidag ita dita balay. Wan, anak. Maawata. Kastapay nga rod, nanang. Awagan kayong tumanen. Laglagipon nyo. Urayan nyo asyak tumawag. Saan tak ngaw awagan. Tamangan no isuntuki diti pakaisagmakak. Wan, anak ko. Maawata. Kastapay nga rod, nanang. Bye. Jakmat kiti mababalaw ni nanang. No dandan ni nailawan ang nagpudno ni Vanessa. Ngam na sayat mat. Tanalapdan na ti bagina. Saan nga minarumbang ang maamuan ti asino man si bibiyagak. Malaksid ka dagiti dadakkel ko. Ang mga numakalapad kiti dayta ka dagiti panggap kong aramidan. Nakitak naon pa tilugan ni Senyor di Tagarahio. Iso adim magasakon, Vanessa. Saan pa yan nagawid ni Papa manipod pimanaw? Kasta ka di? No nagkuyog da ka ni Manong Andro. Sigurado nga rod nga awan pa'y matikabsat ko ijabalay. Sa dino nga ta tinapananda. Anya ti as-asikaswanda. Dayta itanti saan tayo nga mo, Vanessa. Jakmat kaya tabiglaan a pagdamagan ni Manong mo. Amangan no makadlaw tuket din apakpakita aklaang itinasayaan. Di ka agdanag. Siyak ti makaam mo iti dayta. O sige, ngam ulitak. Aganad ka kuma. Taamangan no anyakit di ti mapasama. Napan ijay talon ni Mindo, Barok. Api ka de. At dala ko matiyuman ko kankwana, Nana Marcela. May papan ka di iti pangpanggapan nyo alalaki dito'y lugar tayo. Saan lang nga ti may papan iti dayta, Nana? At dapay daduma kayat ko ngayuman kan ni Tata Mindaw. No kayat mo, Barok, urayo mo. Uno saan, surutom laangan ijay talon. Kasayatan siguro. No suruto kon iti talon, Nana Marcela. Tapno maamwak adagaws. Noon niya ti kapanunutan na. May papan iti iyuman ko kankwana. Sapay ko matanawatam ti amin ngayong bagakan ka, Andreo. Nawatak, senyor. Nasaya at launay. Itatad dan maaramat nga igam. Kaya't ko tagtignay itinalimad. May papanitian niya, senyor. Iti panagala kadagiti agbalin at tao tayo. Nga agaramat to kadagiti igam. Unak mananaskan nga ganad tayo. Wen, ngem kagiddan ti panaganad, tinalimad latta a panagtignay. Naska na nakarkaro pa'y mapapigsa ti operasyon ti pagminasan.
Kasla interesado ak iti dayta na sa uyo kanya, senyor. Mabalin ka di nga ilawlawag yu pa iti detalye dayta na sa uyo? Nasigurado tan nga ado ti maminas iti dayjay a lugar. Isungarod ngayong kagumaan ta nga inaramid ti amin, tapno agoperatan ti pagminasan, sanaya? Wen, senyor. Ibagakan ka, Andreo. Umadupay ti maminas iti dayjay a lugar, numapapanawan a mamimpinsan, dagiti mamirmiraot ngagnanaed ijay. Agbaligi nga ta ni Senyor Ismael, iti pangpanggapan na. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan, daluyon.